Porque rangkang yang ini treasurer. Tini kami hingke kheda sora hinjago kheda sora sengtak bosai tongmani jaga hingke kheda hati hani sini jago borok no ringmani balogui tongkha ani kokno khunana bagi nai kami amsai ni lukurok tai sini village development monitoring committee tongo o committee rok bor ngoro bor ano thaya thuisu proposal dinani musungmani tongo oboni bagi bor ano ringkha tai sini pal kasa mo jaga o sini taku buddho song bumung lang kisa poro poron thai age bumung judawe farbai mani ba ke borok belai kheno khatung khajang mai malainen bagi nai angkai bufol malaina gang borono kogri kha ang phaipro norok malai mannai angkai tini borok ang bai malai kha angkai tini te kaisa angkai o jaga o जों तेबो जरा kolok tongna tongmani salka bai sal thangbai borok khijak tongo angkai aboni sambo tong bagi baksa phai sokpalia aifano phaika जोंनो ang mai malaina bagi khatong khaja kainai tini je main phaimani uddesho khai chini number 1 je kami amsayo जों develop khainani thaka hangke जों thansangna nango tiprasa thansani yapri no जों chengnan nango o tiprasa thansani yapri bai se जों boskango agok mannai sin tiprasa lukorok haini bagi जों tini phayo secondly hingkai जों tabo je kami amsai rogo chini sikla sikli ba chin tiprasa youth ni je fanseng rang rok je tam hinai bono samung sayao thangai dongo mane drug mini fek janai mani bai godaljak oborokno teinai bo जों tini kami amsayo prochar khayo ba saklayo jahate abo जों bahai muthagi man o je kami amsai rokno ni sikla sikri rok drug chai tongmani inject khlai tongmani o totally yakar manan bagenai जों tiprasa thansani yapri जों yapri sei tongo angni je soyong president national liberation front of Tripura group ni ngai tini o jaga o pandao ang phaimanjak phaika tai oro phaimanjak phaine chini kabangma chini village development monitoring committee ni borok tongo oboni bagai जों boskang salabo teibo jagai jagai thangi nai jahate chini o drug addict ba phekjanai mani chai tongo no chari tonnen mannan bagai nai जों tak prochar khai tongo awareness khlai tongo aboni bagai जों ma wansuknai जों ma babinai abo ani saisingni samungya जों joto tiprasa lukuroni palni samungse abani sakbaiteni samungya jara tako buko kami amsai tongnai bongni bo samungni kaisa daito mananai abo sudo chini simi samungya kami amsai ni jara nini tam hinai bono youth ni kaisa committee songjak borok bo bono daito nai jahate sabo chai tong o chai tongnai borono जों bahai ke katiriboi o je phekjang manno katiri toni man bahai hamri man kami amsai rogo जों naithok je khaina nango develop je khaina nango oboni bagi जों माwan संनाय जों kaisa bai kaisa ma hamjaknai kaisa bai kaisa ma chubalainai chubaya hingke जों sangmaya pohorongui maya tebo जों tini sanani musungo kami amsai जों phainukha nini o agini tal no tal kuno develop ngya chongmari phaiga hingke जों bo di rohoro kaplaingi thango o kaplaingi thanai rok bosoro baisa pon phainukjak phaiani borok ano tini saka bongno phone khai kok sakai bo borok thik mota yasagya jora kriko hai kriko hone cutting katna khai mang pai thang honi sao kai aboni bagino जों tiprasarok kami amsayo जों thansa angkhangke nini neta yabo joto moha neta phaipano borok apro sikha mannai borok apro maman sungnai जों o lukorong senango o lukoro sungno budi bosari jidiri rohoro जों boni bagai sang kaplayingo honi bo chongna nangnaya puro जों tamu hingkai जों eladingya chin tiprasarok belai hamdangma kwbang khaklai bwkhaklai aboni bagai जों jekhane sekhane जों dukhu mano o dukhu maya khai tongnani bagai nai जों chin tiprasarok tiprasa yaprio tiprasa thansani yaprio phainan bagai nironi press media ni bisingti ang kobogo te saklayo phaidi tebo bahai panda जों khlainai
sini wan suk mana buskango tlang mana tenai जों अबसे जों पालखै खा बाक्सा मांनाय या बाक्सा मांनाय te ti prasa thanchani ya priyo ma phainai